Okay. So hello guys, welcome back to our channel. Haino lamsoknai vlog kwtal o, tini vlog hwnkhe no thumbnail title nugwi sima khna. Tini khe chwng Kailabari thanai tongo. Hinkhe ang onek chajak no Kailabari, hai phano vlog khaijiya. Tini hinkhe norok bo ani vlog naisingjak, miya kaisa video upload khai rikha je Milon Mela choli tongo Phutikhrai o. Hinkhe Milon Mela paiya kho tin tini bo tongo, hinkhe last hinkhe 25 tarikh o. Hinkhe norok jotono phaidi, invite khaio. Hinkhe aswk o kok salai o nono kisa misa ayang thangwi kisa short phunukgo ani mela ni view rok. Bisi le phunukma la 1 minute 2 minute rok phunuknai. Chwng ta biya thanai tongo. Omo hwnkhe ta swkang pa ni mung. Ta swkang pa ni mung. Hom ko bo ta hwnwi Sagol Demari hin Homru di hin. Bo thang tongo. Hinkhe jara sinnai rok to saima khna Homru biyang. Hinkhe aswk kok salai o thanglai sinai. Yang ani dol maha naising tongo bono. Bo tiri ding tiyar wngna thango. Hwnkhe naitongnani vlog no kwtal hwnkhe subscribe khaidi, already 880 subscriber complete khaikha, tabuk tei 120 nango 1K kanani, hwnkhe dakti no complete bo khaidi, nokni 1K ang naisingwi tongo, hwnkhe aswkno kok salai o tabuk thanglai sinai. ਮੈਨੂੰ ਤੇਰਾ ਹੀ ਖਿਆਲ ਵੇ, ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਪੁੱਛ ਲੈ ਤੂੰ ਕਦੇ ਮੇਰਾ ਹਾਲ ਵੇ। ਰਵੇ ਹਰ ਵੇਲੇ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰਾ ਹੀ ਖਿਆਲ ਵੇ, ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਪੁੱਛ ਲੈ ਤੂੰ ਕਦੇ ਮੇਰਾ ਹਾਲ ਵੇ, ਹਾਸਿਆਂ 'ਚ ਤੇਰੇ। तो गाइस, फाइनली पहुंच चुका है हम लोग इधर, और इधर का थोड़ा सा नज़ारा देख लो। ये फर्स्ट गेट है, ये फर्स्ट गेट देख सकते हो तुम लोग। Jelo bo se bokhorok rwjak kwchang ni. Ang bokhorok pharijak. Bole karpu. Karpu mano? Borok char jona sula. Karpu no. Karpu kono design to alada. Ye ase color hi. Bole pharis, ye pharis. Siping ya bo. Maisui, maisui, maisui. Boram. Siping. Alu kotor jat. Gajor kotor jat. Gajor kotor jat. Mulai, mulai kesak jat. Ar khoroknwi mai nango. Gajor kotor jat.